I don't drink coffee. Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi. Dwi ddim yn yfed coffi. Is it raining, or does it rain? Ydy hi'n glawio? Ydy hi'n glawio? Ydy hi'n glawio? We are not at home. Da ni ddim adre. Da ni ddim adre. Da ni ddim adre. Is Oscar wild? Ydy Oscar yn wyllt? Ydy Oscar yn wyllt? Ydy Oscar yn wyllt? The shop is open. Mae'r siop ar agor. Mae'r siop ar agor. Mae'r siop ar agor. It's snowing. Mae hi'n bwrw eira. Mae hi'n bwrw eira. Mae hi'n bwrw eira. I am going to make coffee. Dwi'n mynd i neud coffi. Dwi'n mynd i neud coffi. Dwi'n mynd i neud coffi. Where are you now? Lle da chi rwan? Lle da chi rwan? Lle da chi rwan? The wine isn't good. Dydy'r gwin ddim yn dda. Dydy'r gwin ddim yn dda. Dydy'r gwin ddim yn dda. Do you have a car? Oes gen ti gar? Oes gen ti gar? Oes gen ti gar?
I am not supposed to know. Dwi ddim I fod I wybod. Dwi ddim I fod I wybod. Dwi ddim I fod I wybod. I have eaten everything. Dwi wedi bwyta popeth. Dwi wedi bwyta popeth. Dwi wedi bwyta popeth. He hasn't got money. Does gynno fo ddim pres. Does gynno fo ddim pres. Does gynno fo ddim pres. Do we have enough time? Oes gynno ni digon o amser? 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 The lift isn't working, or the lift doesn't work. Dydy'r lift ddim yn gweithio. Dydy'r lift ddim yn gweithio. Dydy'r lift ddim yn gweithio. I'm going to sleep. Good night. Dwi'n mynd I gysgu, nos da. Dwi'n mynd I gysgu, nos da. Dwi'n mynd I gysgu, nos da. I've drunk all the wine. Dwi wedi yfed y gwin I gyd. Dwi wedi yfed y gwin I gyd. Dwi wedi yfed y gwin I gyd. Have you had breakfast? Ti 'di cael brecwast? Ti 'di cael brecwast? Ti 'di cael brecwast? Archibald Marmaduke slept in the shed. Nath Archibald Marmaduke gysgu yn y shed. Nath Archibald Marmaduke gysgu yn y shed. Nath Archibald Marmaduke gysgu yn y shed. Are there enough seagulls in town? Yes. Oes na ddigon o wylanod yn y dre? Oes. Oes na ddigon o wylanod yn y dre? Oes. Oes na ddigon o wylanod yn y dre? Oes.
Was it raining? Oedd hi'n bwrw glaw? Oedd hi'n bwrw glaw? Oedd hi'n bwrw glaw? Dolly Jelly was cold. Oedd Dolgellau yn oer. Oedd Dolgellau yn oer. Oedd Dolgellau yn oer. Playing tennis is fun. Mae chwarae tennis yn hwyl. Mae chwarae tennis yn hwyl. Mae chwarae tennis yn hwyl. She has 7 children and 1 hamster. Mae gen I hi 7 o blant ac 1 hamster. Mae gen I hi 7 o blant ac 1 hamster. Mae gen I hi 7 o blant ac 1 hamster. The sun was shining this morning. Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? Oedd yr haul yn tywynnu bore yma? Have you finished? Or are you finished? Wyt ti wedi gorffen? Wyt ti wedi gorffen? Wyt ti wedi gorffen? Was Barry white? Was Peter green? Oedd Barry yn wyn. Oedd Peter yn wyrdd. Oedd Barry yn wyn. Oedd Peter yn wyrdd. Oedd Barry yn wyn. Oedd Peter yn wyrdd. There is enough plastic in the sea. Mae yna ddigon o blastig yn y môr. Mae yna ddigon o blastig yn y môr. Mae yna ddigon o blastig yn y môr. John knew. Oedd John yn gwybod. Oedd John yn gwybod. Oedd John yn gwybod. It would be great. Fasai'n grêt. Fasai'n grêt. Fasai'n grêt.
They've had a shower. Maen nhw wedi cael cawod. Maen nhw wedi cael cawod. Maen nhw wedi cael cawod. It's not cold, is it? Dydy ddim yn oer na de. Dydy ddim yn oer na de. Dydy ddim yn oer na de. Max didn't have a car. Oedd gan Max ddim car. Oedd gan Max ddim car. Oedd gan Max ddim car. My cat is in Larius's house. Mae'n nghath i yn hilarious. Mae'n nghath i yn hilarious. Mae'n nghath i yn hilarious. My grandfather came from Glasgow. Oedd fy nhaid i'n dod o Glasgow. Oedd fy nhaid i'n dod o Glasgow. Oedd fy nhaid i'n dod o Glasgow. The beer was disgusting. Oedd y cwrwn afiach. Oedd y cwrwn afiach. Oedd y cwrwn afiach. Who would say that? Pwy fas yn dweud hynny? Pwy fas yn dweud hynny? Pwy fas yn dweud hynny? They wouldn't laugh. Os nhw ddim yn chwerthin. Os nhw ddim yn chwerthin. Os nhw ddim yn chwerthin. Will everybody be able to pay? Fydd pawb yn gallu talu. Fydd pawb yn gallu talu. Fydd pawb yn gallu talu. I'll be very busy tomorrow. Fyddai'n brysur iawn fory. Fyddai'n brysur iawn fory. Fyddai'n brysur iawn fory.
Will they have eaten? Bydden nhw wedi bwyta? Bydden nhw wedi bwyta? Bydden nhw wedi bwyta? Would you like to swim? Fysa ti'n licio nofio? Fysa ti'n licio nofio? Fysa ti'n licio nofio? Did they speak Welsh? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Did you see the shark? Ys di weld y siarc? Ys di weld y siarc? Ys di weld y siarc? Has Dracula died? Or, is Dracula dead? Ydy Dracula wedi marw? Ydy Dracula wedi marw? Ydy Dracula wedi marw? Have you looked at the car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Wyt ti wedi edrych ar y car? I had no money. Doedd gen i ddim pres. Doedd gen i ddim pres. Doedd gen i ddim pres. Where will the party be? Lle fydd y parti? Lle fydd y parti? Lle fydd y parti? I drank whiskey. Nes i yfed whisky. Nes i yfed whisky. Nes i yfed whisky. Did you see someone? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? Wnaethoch chi weld rhywun? I won't be here tomorrow.
Fyddai ddim yma fory. Fyddai ddim yma fory. Fyddai ddim yma fory. Did someone else see the shark? Nath rhywun arall gweld y siarc? Nath rhywun arall gweld y siarc? Nath rhywun arall gweld y siarc? There is something in your eye. Mae 'na rhywbeth yn dy lygad di. Mae 'na rhywbeth yn dy lygad di. Mae 'na rhywbeth yn dy lygad di. Have you listened to the program? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? John was going to answer the phone. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. Roedd John yn mynd i ateb y ffôn. Mr. Lebowski has sold his carpet. Mae Mr Lebowski wedi gwerthu ei garped. Mae Mr Lebowski wedi gwerthu ei garped. Mae Mr Lebowski wedi gwerthu ei garped. Orlix's cat doesn't go to the chapel. Dydy cath Olix ddim yn mynd i'r capel. Dydy cath Olix ddim yn mynd i'r capel. Dydy cath Olix ddim yn mynd i'r capel. I'll have money. Mi gen I bres. Mi gen I bres. Mi gen I bres. There aren't enough seagulls in town. Does na ddim digon o wylanod yn y dre. Does na ddim digon o wylanod yn y dre. Does na ddim digon o wylanod yn y dre. Will Barrow understand? Fydd Barw'n deall. Fydd Barw'n deall. Fydd Barw'n deall. The 3 trees are growing.
Mae'r tair coeden yn tyfu. Mae'r tair coeden yn tyfu. Mae'r tair coeden yn tyfu. Someone called last night. Nath rhywun alw neithiwr. Nath rhywun alw neithiwr. Nath rhywun alw neithiwr. Will there be money in the box? Fydd na bres yn y bocs? Fydd na bres yn y bocs? Fydd na bres yn y bocs? We will be waiting under the bed. Fyddwn ni'n aros dan y gwely. Fyddwn ni'n aros dan y gwely. Fyddwn ni'n aros dan y gwely. Did he train yesterday? No. Nath i fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath i fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath i fwrw glaw ddoe? Naddo. You must hide the knife. Rhaid i ti guddio'r gyllell. Rhaid i ti guddio'r gyllell. Rhaid i ti guddio'r gyllell. They won't be ready. Fydden nhw ddim yn barod. Fydden nhw ddim yn barod. Fydden nhw ddim yn barod. Where exactly will you be? Lle yn union fyddwch chi? Lle yn union fyddwch chi? Lle yn union fyddwch chi? Could you pay? Faswch chi'n gallu talu? Faswch chi'n gallu talu? Faswch chi'n gallu talu? No one understood the joke. Nath neb ddeall y joc. Nath neb ddeall y joc. Nath neb ddeall y joc. They have moved to the west.
Maen nhw wedi symud i'r gorllewin. Maen nhw wedi symud i'r gorllewin. Maen nhw wedi symud i'r gorllewin. I've made a mistake. Dwi wedi neud camgymeriad. Dwi wedi neud camgymeriad. Dwi wedi neud camgymeriad. Did you catch something last night? Wnest ti ddal rhywbeth neithiwr? Wnest ti ddal rhywbeth neithiwr? Wnest ti ddal rhywbeth neithiwr? I slept in the graveyard. Gysges i yn y fynwent. Gysges i yn y fynwent. Gysges i yn y fynwent. Bob's sister has a brother called Bob. Mae gen chwaer Bob frawd o'r enw Bob. Mae gen chwaer Bob frawd o'r enw Bob. Mae gen chwaer Bob frawd o'r enw Bob. What did you have for lunch? Be ges ti ginio? Be ges ti ginio? Be ges ti ginio? Flecky lost her knife in Llangollen's library. Gollodd Llyci ei chyllell yn llyfrgell Llangollen. Gollodd Llyci ei chyllell yn llyfrgell Llangollen. Gollodd Llyci ei chyllell yn llyfrgell Llangollen. The pub went on fire. Aeth y dafarn ar dan. Aeth y dafarn ar dan. Aeth y dafarn ar dan. I walked the dog. Es i ar ci am dro. Es i ar ci am dro. Es i ar ci am dro. My brother won the game. Nath ym mrawd i ennill y gêm. Nath ym mrawd i ennill y gêm. Nath ym mrawd i ennill y gêm.